tangsa ahi zongin ah, thuzaksaknate ahi zongin ah, i zakna bang tekin biak Pasian in a thakin a thupha hong pia kim ta hen. Hai nguai, khuayang sate ahi zong, makaihsak Suanno ahi zongin le i Pasian khatvei a thakin a pahtawina pia in a khut beng ziahziah dih ni hai nguai. Halleluiah. Zak nop ei, zak nop ei, khangto sesem hangin ah nakpi takin ah i lungdam hi. Tukal sungin ah inn thak hong la Pa Khanno, Nu Niangte James veng sungah ahih manin ah Topan a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Inn thak kibehlap ziahziah ahih manin ah i biak Topa min phat hang. Tua tak ciangin ah Sia Hau Mung kahto pak henla, nupite i makaihna tawh Topan thupha hong piak van pawlkhat kilei in ah thuk thum hi in ah, belpi nih hi in ah, a sunga huan ing bek kisam lai hi ci. Tua ahih manin nakpi takin lungdam, khatvei nupite makaite khatvei pahtawina pia khawm ziahziah lai dih ni, khutbetna tawh maw. Media panin hong suak thei hiam, a bel a hong lak thei hiam hi henla, Sia Mung in ah thungetna apna khat hong neihsak nadingin ah kicial hi ni. Ai vale, tuna na mitsi ta vo leh thungen ni. Topa lungdam ung, tuni in ah Nipi ni siangthote nuamtakin hong dawnsak thei bek tham loin biakpiakna hi ciang nong makaih manin ah na tungah lungdamna hong ko ung. Upa Kha Siangtho aw, nangmah kong pahtawi masa ngiat uh hi. Tuni in Topa nangmah phusa ZBCM Tulsa pawlpi sung panin, aw numei makaite in Topa, aw pawlpi adingin hitaleh nang adingin ah Topa Pasian hong kipiakkhiatnate uh ah, aw tuni in Topa Pasian hih, aw kilawmtatna nek le dawn ading zat ding vante, um le belte ahi zongin van khempeuh tuni in a thakin ah tukum adingin Topa pawlpi adingin hong kipiakkhiatnate nangman hong sansak ngiat inla, hong kipiakkhiatna mimal kim tungah, pawlpi tungah Topa na hoihna ka theih zawk nang le na thupha ka san ngiat nading hisak ngiat ta in. Hih vante kizat tak ciangin zong, aw tuahsiatna, liamna, baina om het loh nadingin Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Jesu na min tawh lungdam ko-in na khut siangtho sungah hih thute kong ap uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei nguai. Bel zong kileilei ta ahih manin ah Topan i huan ding zong hong pia ding hi maw. I huan ding zong Topan hong pia ding ahih manin nakpi takin ah i lungdam. Hai le nguai, i vekpi in ah i dingto zeizai teh maw, i vekpi in ah i dingto teh Topa pahtawi khawm ding hi hang. Online pan ah hong ente, hong kikhawmte zong muak ding hi hang. Tua tak ciangin ah i zak ding kammal na kiziahziah phot dih vo, na kiziahziah phot dih unla, i zak ding Topa kammal, lungsim siang Topa hopihna ahi ngiat nading Topa kiangah otna tawh tha la khawm ding hi hang. Nunga siapa hong sinsak pen bang ahi ta, nung nipi a? Bang ahi ta? Zani sangin tuni hoihzaw, tuni sangin zingciang hoihzaw. Zingciang sangin bang ahi ta? Thaiciang hoihzaw. Mate, hai le nguai, i ngah lai hiam? Khatvei. A ngah tengin khatvei awng khawm in ah, zani sangin tuni hoihzaw ci-in ah khatvei awng khawm ziahziah dih ni le, khat, nih, thum. Tuni hoihzaw, tuni sangin zingciang. Oh, khut beng ziahziah ni, halleluiah. Ngah man kei maw, kei ngei tua pen. Khai le, tun a dam zaw deuhin ci ni maw. Zani sangin tuni hoihzaw, tuni sangin ah zingciang hoihzaw ci ngiat ni maw. Khat, nih, thum. Zani sangin tuni hoihzaw, tuni sangin zingciang hoihzaw. Khai le, na khawl lai, na khawl lai. Kei khang sang, ka pa khang sangin kei khang hoihzaw, kei khang sangin ka ta khang hoihzaw. He, khatvei ci khawm lai ni. Ka pa khang sang, kei khang hoihzaw, kei khang sangin ka tate khang hoihzaw. Khatvei lai. Kei khang sangin ka tate khang hoihzaw. Khatvei lai. Ka pa khang sang, kei khang hoihzaw. Kei khang sangin ka tate khang hoihzaw. Halleluiah. Bang ci lai dih hia? Nungkum sangin tukum hoihzaw, tukum sangin maikum hoihzaw. Khatvei ci khawm lai ni. Nungkum sangin tukum hoihzaw, tukum sangin maikum hoihzaw. Nungkum sangin tukum hoihzaw, tukum sangin maikum hoih zaw. Khatvei lai, nungkum sangin tukum hoih zaw, tukum sangin maikum hoih zaw. Khut beng ziahziah ni nguai. Halleluiah. Siate khat in ah, Zomite in ah, i Topa pen nungkum sangah tukum hoih zaw ci-in ah, Zomite in ah Pasian a hoih zaw ci, Pasian kikhel lo hi ci a. Tunin i pulak nop in ah, i nuntakna pen a lui sangin a thakah hoih zaw ding ci a pulak hi hang. Halleluiah. A lui-ah i nuntakna sang mainawt kum ahih manin ah, tu mahmah mainawt dingin maikum ciangah hoih zaw lai, ei mahmah hoih zaw dingin a pulak hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa a hoih zaw hi lo a, ahi hang i Topa a it eite a hoih zaw dingte hi hang. Amen. Hai le nguai, tuni-in ah halleluiah sagih vei awng ziahziah in, tua sungin ah Sia Mang kahto dingah a man khawl un hong cih ciangin ah khawl ding hi hang. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah, awng khawm ziahziah, Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Hoi, hoi, hoi. Khut beng lai dih, khut beng lai dih guai. I Topa pen pahtawi ding, i cim ngei loh ding. Halleluiah, halleluiah. Salom thum vei ci lai ding. Khat, nih, thum. Salom! Salom! A ngaihin salom! Khut beng ziahziah ni. I vekpi in tu kik ni le guai. Tuni pen i Pasian in ah ni a suahsak man a, ei teng a kikhawm a, a kimu liailuai hi lo hi a ngei maw? Mah tawh. I Pasian in tuni ni hong suahsak manin ah ei teng a kikhawmkhawm a, a kimu hi lo hi hang. I Pasian ei tungah a hoih manin ah cidamna hong piak man ei teng a kimu a, a kikhawmkhawm hi hang. Halleluiah. Tua i biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. In tuni in ah Anpal Nipi ci-in ah tua tawh kum nih i bawlna hi. Siate le upate in hong phuak tawm in ah, bang le bang le piakkhiat theihna peuh in ah, i pawl mipi mite biakhiasak dih ni e. Bang le bang le piakkhiat kisinna peuh in ah, i pawlpite tungah khat veivei idea thakthak thuan ni e, cih dan tawh a kigel nam hi lo hi. Lai Siangtho sungah a om ei, Lai Siangtho a zui, Lai Siangtho bangah a kalsuan pawlpi i hih manin, tuni in ah Lai Siangtho zui in ah, Lai Siangtho cih bangin ah a gamta thu um mi ei ZBCM of Tulsa pawlpite hi hang. Halleluiah. I phuahtawm tawh mipite tung panin sum pek khat pek nih peuh siate a noptuam nadingin bawlsak ni e cihte hi lo hi, tuni a i sep pen. Lai Siangtho lui lai pekin Pasian in Israel mite tungah a na kalhtoh ciatciat, pia dih un, na piak loh uh phamawh hi, na sep loh uh phamawh hi. Hih pen bang le bang le nomau adingin na hamphat nading uh hi, ci-in ah Pasian in a na kalh, a na koih thute ahih manin ah, tua hangin tuni in ah ei a na takin ah a kisemsak hi lo zaw in ah, Lai Siangtho a zui pawlpi mite in Lai Siangtho bangin a sem hi hang cih ka thu masa in ah hong gen nuam ing. Hi in ah thu tampi ka pai ma in ah Lai Siangtho mun khat mun nih hong sim nuam ing. A masa in ah Siampi Laibu a lian 23, a neu 10na sim nuam hi hang. Siampi Laibu a lian 23, a neu 10na ah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Note tungah ka hong piak leitangah note tungin an na lak uh ciangin note in an na lakna uhah an pallom khat siampipa kiangah na paipih ding uh hi. An pallom khat siampipa kiangah paipih tektek ding hi uh teh, ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Den ciangin ah Paunak sung sim nuam hang in ah, tun Rom a lian 11, a neu 16na en lai ding hi hang. Rom a lian 11, a neu 16na bang ci hiam cih leh, anlum a ki-em masa sung panin a themkhat Pasian biakna-in a kipiak ciangin, anlum buppi zong Pasian a mah hi pah a, Singkung zong zung khat Pasian a kipiak ciangin a hiang khempeuh zong Pasian a mah ahi hi. I simkhiat Topa kammal, Topa in ei a zate ding thupha hong suaksak ta hen. Anlum themkhat pen na em tak ciangin ah balnen masa inla Pasian kiangah pia in. Tua hileh a anlum buppi pen Pasian a suak dinga nang na ne zongin ah Pasian a hi ci ahi ve. Tua mah bangin ah sing zong a zung khat Pasian na piak ciangin, a hiang khat Pasian na piak ciangin, tua a hiang buppi pen Topa a ahih manin a vekpi nangma a ding mah hi ci mawk hi ei guai. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah ei Pasian thu um mite in ah tuni a i sep pen mite in zong bawl ta e. Pawl dangdangte in zong hi ahih cianga ei pawl in zong sep ding hi e cih dante hi loin, mite in bawl in bawl ta kei leh, mite in sem in sem ta kei leh, i sep loh a phamawh, i hih loh a phamawh Pasian thu ahih manin ah tua gen nuam hi hang. Pasian in Israel mite adingin ah pawi lian mahmah sagih na koihsak in ah, tua pawi lian mahmah sagih sung panin ah i gen i zakzak ahi Passover, Paisan pawi nei uh in, tua Paisan pawi khit phet in ah, silngo sawh loh anlum pawi nei uh in ah, tua khit tak ciang tua tuni a i zat ahi anpal pawi nei in, tua khit tak ciang tua anpal pawi panin ah kal 40 le, ei lo, ni 49 khit tak ciangin ah a kisim hi anpal pawi tawh a kisim khawm ni 50, tua pen Pentecost pawi kici in, tua Pentecost pawi pen a taktakin ni 50 cinna anlak pawi lian penpen hi tua pen. Israel gambup adingin anlak pawi, an khempeuh vekpi a kikaihkhop pawi pen Pentecost pawi hi. En pen a Kha Siangtho kibuak man beka pawi a kibawlsa hi hang. Ahi zong tua ansang kaihkhopna anlak pawi taktakin ah Pentecost ni-a tua Kha Siangtho hong kibuah hi a, hong kibuah kei mah ta leh Israel mite in tua Pentecost pawi a bawl tangtang uh hi. Hih pen Pasian in sehsak hi. Tua khit tak ciang a zom ah bang hiam cih leh pengkul pawi nei uh in, tua khit tak ciangin ah kithoihna, atonement, mataw, tua nei in ah, tua ciang buk pawi, pawi sagih Israel mite sungah a nei sitset uh hi. Hih pen mawkmawk hi lo in Pasian in zep ding, zuih ding, hih teitei ding, neih teitei dingin ah Topa in a geel, a piak ahih manin tuni in ah en a zuite hi hang. Paisan pawi, Jesu sihna hi. Egypt gam panin ah a diakdiakin ah Israel mite Topa i lakkhiatna phawkna hi a, tua ni-in Jesu Paisan pawi tuuno ding a kigawh ni hi. Tua tak ciangin ah hih laitakah silngo sawh loh anlum pawi pen Jesu a kivui laitak hi in ah tua pawi hi. Ahi hangin ah hih laitakah anpal pawi tak ciangin ah tua anpal pawi ni leh Jesu thawhkik ni a kituak hi mawk sese hi. Tua bangin tangthu a nei ding leh Pasian in ah hih thawhkik ni i phawk theih nading Israel mite in tangtawng pek panin ah a na zuih ding a na kikoih ahi tuni a i zat anpal pawi pen Jesu i thawhkik ni pawi tawh a kituak hi. Tua pen sanggamte, tuni in ah pawlkhatte in ah piakkhiatna, piakkhiatna bekbek ci-in ah, biakna sung piakkhiatna tam lua hi, cimtak huai lua hi a ci khawng om mawkmawk hi. Koi, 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 koi biakna, religious khat peuhpeuh, biakna khat peuhpeuh na neih leh biakna le piakkhiatna kizui tawntung hi. Halleluiah. Biakna piakkhiatna a nei lo biakna cih bang om ngei lo hi. Ei sangin Hindu ten piakhia zaw hi. Ei sangin Buddhist ten piakhia zaw hi. Ei sangin Taoism te, Confucian te a kipanin ah Japan te biakna tuamtuamte in ah piakkhiatna ei sangin kal zaw lai hi. Kawlte khawng piakkhiatna dem zo lo ding hi hang. A biak uh kua? Pasian hi bek kei. Ahi hang kua? A biak uh na khat peuhpeuh, dawi khat peuhpeuh tungah piakkhiatna lo tawh zing vaihawm lo uh hi. Zingsang sial in ah a muite suan uh leh a pak suan uh ei Khristiante in zui ding ci leng zui zo bekbek lo ding hi hang. Zingsang sial in ah tua tapi, tua a muite uh, mataw in ah muikungte a teh, a san milmelte, a dawngte, zingsang sial in ah tuate kilei a, tuate pen tui tawh hi in ah, a biakna tautung tat uh in ah, tua khit ciang kisuangin pakthak lei in, nisialin pakthak lei in, pakbel sungah zingsial a kisuang tawntung hi. Tapidawte in tua piakkhiatnate zui zo ngei lo ding hi hang. Biakna le piakna pen kikhen thei mahmah lo hi. Biakna sungah piakkhiatna pen cikmah in kilakhia thei ngei lo hi. Tua ahih manin tuni in ah eite i piakna pen thu um lo mite tawh kiteh lehang ei biakpiakna pen tawm mahmah hi. Nipi ni-a khatvei, kal khat sung tawntung Nipi ni-a khatvei sumpi khiat hi lel. Kha khat a khatvei sehsuah khawng i piak hi lel. Hih bangin ah an palpawi khawng zong kum khat a khatvei hi lel. Khasial a kibawl hi lo hi teh. Tua adingin ngaihsun lehang Topa in Israel mite pen a kalhna ah a dang tampi tak zong hi lo in ah, bang hiam cih leh Israel mite i gamkim gampam ah mite hau mahmah in a hauhna un Pasian mangngilhsak ahih manin Topa in Israel mite tungah thupha kong piak hi in ah, na veng na pamte uh hau mahmah in kei hong mangngilh uh ahih manin note in nong mangngilh loh nadingun hih an palpawi na bawl un. Kei tungah hong pia un, siampite tung pia un, midang nek ding kei, siampite nek ding tektek hi ci-a Topa na sehsak ahi ve leh. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a vengpi vengpam ah Pasian a um lote in ah piakkhiatna pen don nawn lo in ah, hau lua uh ahih ciah Pasian langpan ding le Pasian mawhsak ding, Pasian kin loh ding nakpi takah ultung lua ahih manin ah Pasian in ah tua hangin ah hih an palpawite, hih piakkhiatna tuamtuamte pen Pasian in ah no Israel mite thupha kong pia a, na leitang panun thupha na sang ding uh a, na anpalte uh, na ganpalte uh, nisim na ngahna thuphate panun ah no kei hong piapa nong phawk nadingun ka nasem siampite tungah hihte na bawl un, na pia un, nong mangngilh loh nading uh hi a ci zen ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hih laitakah tuni in ah i gen nop in ah anpal piakna thusim cih thulu tawh gen ding hi hang. Halleluiah. Anpal piakna thusim. Anpal pen thupi mahmah hi. Pawlkhatte in anpal cih tak ciangin ah a dang tampi khawng ngaihsun lun, khualam bang hi leh an lian bek mah piak sawm mawk e. Kum khat a khatvei lo khawhna pan a lon piak sawm lian. Ahi zong Lai Siangtho sungah na ngah khempeuh sung panin a masa penpen ci den kei maw? Ahi na, na bawng, na vok, na keel, na ak, na sumzonna, na paizonna, na hihna khempeuh panin, na ngah khempeuh pan a pal ci mawk ahi ve. Tua pia in ci. Ei a pen tua hi lo, a ni i bawl lian ciang ni a kigel dan hi. A ni gel, a ni tuni bang gel kei leng zong kigel tak khol lo thei tak maw? Ahi zong tuni gel i ciang zong a kisin i pai hang maw? Halleluiah, a kisin i pai hang ei. Tua ahih manin ah hih anpal pawi tawh kisai in ah, Hebrew-te in ah hih anpal pawi pen Bikkurim ci in ah, tua Bikkurim a cih uh tak ciangin ah, a Hebrew pau in ah Bikkurim pen bang hiam cih leh neih khempeuh, Pasian hong piakna khempeuh sung pana a masa penpen piakkhiatna cihna hi ci maw? Pasian hong piakna khempeuh panin a masa penpen. Awntawng in zan ni in ah mawtaw ka lei lai in ah Pasian adinga zat ziahziah ding, gospel adinga zat ziahziah ding ka cih mah bangin ah ka mawtaw pen America gambup ah khauh nih khawng kizang khin ta a cih dan a maw? I neih khempeuh pan a pal kipia thei ei. Mawtaw thak khawng na leu siate khatveite khawng puan la taisak damdam zel pong leu ci lo dia. Mawtaw thak lei in ah siate khatvei zong tuang kha lo sam ve ung. A pal ciang piak ding sam kei hang, hong tuangsak dia sung thu ngensak ding e. Sam in maw? Va tuang ding a sungah thu ngen ding e. Mawtaw. Tua neng nangawn a kitangsam hi ei. Hih pen Pasian kalh hi ei guai. En pen bang hang hiam cih leh Pasian nasemte pen eite kikim lele bang le hang le. Amau zong mihing mah i ciangin ah bangmah lamdang khol kei man ngen leng zong a sa. Ei vekpi in siampi zang ahi hang ci mawkmawk e maw? I cihnopna siate pen nasian vanglian in vangpha in hi lo. Pasian i sehna om kei leh siate i mai-ah eite makai ding om lo ding. Mi khempeuh in Pasian nasep a ut zongin mi khempeuh Topa in ah a koih loh zong om veve hi ei guai. Mi khempeuh Pasian nasem dingin a kideih a ut ta zong Topan qualify a sak lo om veve ka cihna hi maw. Tua ahih manin ah Pasian nasem ah a kipia, Pasian adingah a kipiate pen bang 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 ahi tei ta zong Kawlte bang thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, zingsang sialin hih ding hi leng i hih zawh vet lohna, Kawlte in ah zingsang sial ah an huan sung pan a sa velvel lai pen a phungzite adingin ah themno khat ta suakkhia in an pen a kidong pen pia tangtang meh pia, a tuate phungzite ne na sa uh hia, ne beek lo. Ahi zongin ah phungzi huang sunga a omte mi nautang tampi tak le ui le akte nek hi lel lo hi tuate. Ahi zongin ah amau phungzite tung cihtakna le itna tawh a piakkhia lo hi tuate. A Pasian thupha zonna uh hi tuate. Thupha a dawhna uh ahi ve. Eite in hih ding leng nak hih zawh loh ding. Zingsang an nangawn zong zing tunga huan zo lo, sun kim khawng cianga huan in nitak lam ciang gawm manga nite. Ngaihsun leu cin, nitak khawng kidong le seng an pi pan ding le kilawm maw. Mite in zing tunga, Kawlte bang hi leh amau sun khawng cianga an a ne pante mah uh ahi ve. Zing tunga an sa velvel siampi a phungzite a pia uh hi. Ei tawh kikhai mahmah, kinak khaih lua e. Mite in tua zahtakin thupha deih ahih leh eite Pasian in pia un, sem un, bawl un, thupha hong pia ning a ci Pasian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih mah bang thu um mawk lo mite in a ngaihsun leng, leitungah bangzah tan thupha ngah mawk uh hiam cih leh, mite in Pasian kalh lohpi hih thusim a tel mana lei thupha a na ngah lo mahmah na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Guai, Hindute bang lamdang ka sak mahmah. Bawng bia uh ahi ve. Bawng bia, bawng zun bang dawn kakkak liang uh ahi ve Hindute in. A biak uh amau Pasian zun ahi cia maw. Hindute a Pasian zun uh hi vang, ba dawn uh hi ve. Hoi, ciah dah bang ci? A pawi khawng ciang tua ek khawng kizut lai uh ei guai. Tua pen bang hiam cih leh, bawng mei, bawng mei tua bawk lihliah om ven maw. Tua bawng mei bawk lihliah sunga a zang a om khempeuh, a mul a zang maw, tua mei zang a om khempeuh, thupha khempeuh pen tua zah kingah ding ci-a bia uh hi ta cian ei mau. Halleluiah. Eite Pasian ngaihsun ve uh a. Bawng mei sang mah hau zaw lo maw? Ngaihsun ve uh a. Bawng mei bawk ciangciang hi lo mah tawh. Eite Pasian pen bawng mei bawk sanga van le lei-ah hauhna kici khempeuh a pia ding Pasian a neipa in ei bang hang kisin lo? Hindute lak khawngah bawngte uh khah zau, a sai sung khawngah na ne le zong amau sat ngam lo. A ut banga sai sunga vante ne sak le luai mau pen suakta sak mahmah. Khua sunga bawng in thu nei mahmah hi se maw. Pai pheupheu, sai khawngah na ne ziauziau e. I cih pen hih laitakah mite in lei thupha a ngah ding lei thusim mi in na tel ahi ve. Lei thupha ngah nadinah lei thusim tel. Tua ahih manah eite in van thupha ngah in van thusim i tel nading le vantungah Pasian kamciamte i ngah nadingin tuni-inah hih laitakah anpal i piakna hanginah anpal thusim, anpal piakna hang thusim cih pen gen nuam hi hang. Tua bek tham lo-inah guai, i pu i pa lai-inah dawi kibia in ngaihsun leng maw. Dawi biakna sung paninah a na tel mahmah ding tu laitakinah, kum 50 pan a tungsiah a phate inah i lawki hun lai tel ding hi ve. Lawki hun lai-inah i pu i pate inah an a nek tak ciang bang ci leh guai dena Joma kong simna tawh kituak ahi ve. I pu i pate inah an a nek tak cianah bang cih se uh a le? Niangtui khawng a dawn uh ciang, an khawng a nek uh ciang, a nengno khat suak in bua a inah niangtui bang dawn in phihkhia inah bang ci? Kau an paih a ci na. Kau an paih ci-inah tua pen i pu i pate inah a biak uh Pasian pen amau nek ma an na paih uh hi zen ahi ve. An na paih uh ahih ciangah tua pen a piak uh pen tam lo. Ahi hangin tua inah gil na sak lo hi, cidamsak hi, nawngkaina om lo ding hi, ci upna tawh i pu i pate in lawki ahi hangin hih piakkhiatna Pasian zahtakna pen tel mahmah uh ahi ve. Tua ahih manah an a nek uh tak cianginah themcik le khat sa bang ahih leh gilna thei ahih cianah themkhat eukhia inah pai inah phui. Dawi aw kau aw na tai o. Ci se maw, ahi na. Phui, dawi aw kau aw na tai o. Amau nawngkaisak lo ding, an kamlim ding, cidam ding, mulmam ding, tua teng khempeuh ngah nadingin i pu i pate in zong thusim thei ahih leh piangthak tate in bang hangin en thusim thei lo ding? Bang hangin en thusim mu lo ding cih pen tuni in ah hih anpal pawi a nakpi takin anpal piak nipi ah nakpi in gen nuam hi hang. Tua ahih mah bangin laitak ah hih anpal piakna tawh kisui in ah Moses i tungtawnin Pasian in ah Paikhiatna sungah zong, Siampi Laibu sungah, gamlak vakna, thuhilhkikna, hih bu lite sungah Mosi kut ah in ah anpal piakna tawh kizui in a na piak ngiatngiatna, a na sep ngiatngiatna mun 13 ah kimu hi ci zen ei guai. Mosi in mun 13 ah Pasian tungah anpal pia ahi zongin ah Pasian adingin ah anpal piakkhiatna, a genna, a sepna mun 13 sitset a om hi. Tua ahih manin ah anpal piakna hangin Israel mite sungah thupha omin cidamin lawhcing ahih manin tuni in ah ei zong tua kisin ding hi hang ci a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah anpal piak zia ding thu sagih hong gen ning in. Tua ciangin ah anpal piakna hangah i ngah ding hamphatna thu sagih tawh hong khum ning ei. Thu sagih a yang saupipi hong gen kei ning maw, na dip kua kei vo. Ei bel linglawng kha pah pai cia cihna hi maw. Pai ciangin ah hih anpal piakna hangin ah i piak zia ding thu khatna ah anpal i piak ciangin ah biakinn ah, ci uh maw, biakinn ah paipih ngiat ding hi ci anpal piak dan pen. Biakinn ah paipih in, biakinn ah anpal pia ding. Tua pen Paikhiatna lian 23 a neu 19 bang na ci hiam cih leh, note in na anpalte uh lakah a tung masa pen Topa na Pasian uh inn ah na paipih ding uh hi. Note in a pi nawizu tawh keelno na huan kei ding uh hi. Paikhiatna 34:26 ah tua lian mah ci kik hi. Note in na anpalte uh pen Pasian biakinn sungah, Pasian inn ah na paipih ding uh hi. Keelno pen a pi nawizu tawh na huankhawm kha kei ding uh hi. Limlaw mahmah ih cianga Israel mite in zong a suk ek ek uh ahi ve. Hih khawngah America ten zong maw, an lim khawng bawngsa khawng tak ciangin ah India khawng zong bawngnawi keelno tawh, keelnawi tawh an, sa kihuan ahi ve. Lim mahmah. A hiang kang nuam mahmah. Hi cih ciat se maw. Kang nuam mahmah, a hiang lim mahmah hi se ve. Tua hi ciah Topa in tua pen ama i a teep a nawizu le a keelno huan khop ding Topa in deih vet lo e maw. Cik zethuai sa e Topa in ah. Ahi na, tua hi manin ah keelno le, ahi na, a nawizu pen huan khawm kei un. Na anpalte uh Topa kiangah Pasian biakinn ah paipih un ci. Tua pen thu khatna anpal piak zia ding. Anpal piak zia ding thu nihna bang hiam cih leh, anpal pen siampite tungah piak tektek ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Siampite tungah piak tektek ding hi ci. Siampi Laibu a lian 23 a neu 10na dena kong sim ahi. Bang hiam cih leh Israel mite tungah hih bangin gen o, a ci ahi maw, Mosi tungah. Hih bangin gen o. Note tungah ka hong piak leitang tungah note tungin an na lak uh ciangin, note in an na lakna uhah anpal lom khat siampipa kiangah na paipih ding uh hi, ci mah tawh. I ngah thuphate sung panin siampite ading a tawm a tam hi kei, khen ding hi cihna hi guai. Khen ding hi cihna hi. Denin siapan zong gen e. Kei zong hi, no zong hi lo ni uh teh. Puan khawng, khui khawng i deih om leh 20 man pen kilei ngam. Biakinn ah piak ding hi leh a nen thei penpen mah kikhek lian. Ngaihsun leng piakkhiatna vek bekbek ah zong Pasian sangin i deihte a ultung zaw hi ve ei pen. Pasian ading sangin eima deihna ah piak ding pen a hat nuamte hi ve. Aw, cai piakkhiatna tawh kisai in bang gen nuam lai ka hiam cih leh, hih anpal khawng peuhmah pen, ka hazatna hi kei, tua ciangin ah ka mawhsakna zong hi kei, na siate lo mun danga sia dangte tung anpal zong piak ding hi kei e, taktakin ah. Halleluiah. Hangsan taka ka gen hi tua. Israel mite in amau a uk ding siampi nei uh ahi ve. Tua siampite tung tekah anpal uh a pia ahi ve. Eite in i anpal koi lai pia? I mel thei sia dang khatpeuh tungah, mun khatpeuhpeuh ah anpal khawng khakkhak mawk hi ve. Hazatna hi lo tua pen, a mun hi lo, a dan hi lo tuate. I anpal a ne ding hih laitakah om siate ahi ve. Pawl dang na va tun uh leh phamawh kei, tua pia ding. Hih lai hong khak kik nawn lo ding. I tel hi a guai tua. Pawl dang khat ah na ki-ap khak uh a, pine dang khat na va pai uh leh hih lai hong khak daidai se lo ding, kisai lo. Na omna uh a pawlpi a siate na pia ding. Halleluiah. Sia Thang Bawi in zong ci ei ve. No video bekah, man bekah hong musak uh teh, an lim khawng nong taih ngei loh pi aw ci sia. A man bek hong musak uh teh a ci ve. A man hi. I siate i nek kibang lele hi kei, ko bang kisap cia ko ka gil uh vah pha deuh se maw. Siapa bang kisap cia hat semsem ahi ve. An nek khawng sam leu cin siapa hat semsem lai dih hi. Bang hang hiam cihleh i pawlpi mite in ah itna tak tawh hong sam a an i va nek pen i nek bangbangah i kamlim mahmah itna ankuang ahih manin. Halleluiah. Piakkhiatna ankuang ahih manin i lungkim ngaungau hi. Kei bang leuleu niangtui duh lo, niangtui zang ngei lo zong duh lo zong senpi sa lo ka hih cia. Tua nong piak sawm tantan uh ciang bel ana huai ahi ve. Aw, kisuan huai ahi ve. Tua sangah chuyi khat peuh khawng duh zaw e ken maw. Cihnopna ah hong kipia peuhpeuh nek thei ding napi in teel thiam le bel ken teel nuam lai e maw, cih dan hi maw. Ahi hangin ah nong piak bangbang uh ka lung uh kim ngaungau, nuam ngaungau. Siapa bang ei leh nek thei lo om kei ei ci-in ah nong piak bangbang, na lui bangbang aman a ne ahi ve. Bang hang hiam cihleh itna tawh hong kipia ankuang pen itna ahih manin tua itna mah khum ngaungau hi ei guai. Halleluiah. Tua itna mah lim ngaungau, nuam ngaungau. Tua ahih manin ah hih laitakah a lim khawng kimusak lo dih e. Video clip nono khawng peuh khah ziauziau lo dih e. Ei zong tua hong ciamsak ding cihna hi ei maw. Tua ka cih ciang a uisante ei nong cih ding la dah zel bangin maw taw. Uisanna hi kei. Lawkila in ah i bei phung in ah siampi kinei hi. Lawkila in khuazang khat in ah dawisah siampu kinei hi. Tua siampu i theih loh tawh dangdangte zingvai kihawm lo hi. I siampute i zingvai hawmna pen i pawlpi sungah siate zingvai hawm ding ahih manin bang le bang le hehpihna tawh siate mah tawh zingvai hawmkhawm ding a ci kai ve vua leh. Halleluiah. Halleluiah. A sia dangte bel linhah nading om lo, linhah sam kei ung ahi zongin ah, hihte pawl hong sam zel un. No ken a sim tai kei un a ci. In no zong sam tuan kei uh cian hong ci uh le zang dah zel sam veng maw. Ahi zongin i cihnopna, hih thusim i cih pen, piakkhiatna thusim i cih pen Pasian in a deih a deih a a na koih hi. Siampite siate tung panah hong luang ding thupha a na om gige na hi a ci nuam hing maw. Tua ahih manin ah tua thupha hong luan nading a zaw i tot tak ciangin tua zaw i tungtawn panin Pasian thupha tampi hong luang thei na hi hi. Halleluiah. I pawlpi kisin ngiat ding hi hang guai. Bawng khawng gawh veva kul kei, vok khawng gawh veva kul kei lua. Maw, zingsangah na huan uh khat peuh, nitakah na huan uh khat peuh hi lel a thupi penpen. Hong sam ding, siate thu ngetsak vua hong pai uh. Ei, an vat, an khat vaihawm ung ei, tua hi lel vua i lunggulh pen maw. Bang hang hiam cih leh, an lim na bawl man uh a siate lawp pha deuh hi lo. Kawlgam a katawn kisuai a, a zawng mahmah khat le a hau mahmah khat siapa kisutsak a, ngapik meh lam a siapa in ah, a pi lo in ah, sabawl lam a siapa in ah, a pi in ah, sabawl lamte in zo a cih dante pawl ko hi lo. Aina, nong piak bangbang lam un hong zo ding hi ziau lel ei. Halleluiah. Halleluiah. Hong kipia bangbang pen Pasian i lunggulh piakkhiatna ahih manin tua a tawn nuam hi ung a ci nuam hi ing kei uh. Aina, an ka lunggulh mana hong gen hi peuhmah lo hi ngei maw? An ka duh luat mana hong gen hi lo. Man gen mahmah leng America leitangah Tulsa diakdiak deuhah i huan pen a huan siam le a siam lo bek in i huan kibang lel ahi ve. Aina, a siamte lim, a siam lote lim lo zaw deuh cih ciang bek hi. I huan kibang. Ahi zongin ah i huan kibang veve, itna tawh nong sap uh tak ciang tua thusim om hi cihna hi lel maw? Tua thusim om hi cihna hi. Tua pen hih laitakah a nihna siampite tungah piak ding. A thumna ah bangci piak ding hiam cih leh, i ngahna khempeuh panin pia ding ci. I ngahna khempeuh i cih tak ciangin ah, na ngahna uh kong theihpih kei ung. Bang pan, bang pan, bang pan ngah ta leu cian an pal cia khen ding dan na hi hi. Halleluiah. En sehsuah lian bek khen sawm hi lo. Na ngah limlim panin ah an pal, an tang pan, koi pan, koi pan, sathau ne nga kipanin na khempeuh pan a kikhen thei vive hi maw? Aina, i ngahna khempeuh panin ah i phal zahzah hih an pal piak pen maw? Sehsuah khiat dana sawma khat dan hi lo. Nang kizawhna hi ziau lel ahi ve. Na phal zah hi lel. Aina, na phalzah, sathau hai khat, cikhum bawngnawi bung khat a kipat nang kizawhna hi lele tuate kalh veva om lo, tua zah na piak loin ci. A iang sehsuahkhiatna pen na ngahzah sung pan sawma khat zuau kei in a ci hi ve maw? Sawma khat piakna le anpal piakna kibang lo hi. Sawma khat panin peuhmah pen na zuau le Topa in deih lo hi ci hi ve maw? Zuau gen lo ding hi teh ci. A iang anpal piakna Topa in na piak bangbang phaltak a kizo taka na piak pen Topa in delh hi. Tua ahih manin ngahna bangbang in ah piak ding. Thuhilhkikna lian 18 a neu 4 ah bang ci hiam cih leh, Thuhilhkikna lian 18 a neu 4 ah, na anpal, na lenggahzu, na sathau le na met masak uh na tumulte uh a kipat ci hi maw? Aina, na met masak tumul ci-in ah amah Palestine gam sung tengah tuukhawi in tua mul kimet in tua tawh sum kizuak ahi ve. Hih pen a hau mahmah Nabal. Nabal zong pen bel David in va hawina mai miau ahih ciangah huhna a va ngetsak leh Nabal pen kiphasak hi ven maw? No khawngte siah dong bang ba, vakthap kumpi lang pan bang ia na cin na hanggawp hi ven maw? Tua mah tuukhawi in tua tumul met a hau nih ne ahi ve Nabal pen. Ahi zong kiphatsak ahih cianga David in ah huhna a nget tak ciang piak nop loh tak cianga lawmten va sim ding a cih leh a zi pen na pil la peuhmah ahih cianga a zi in ah huhna na ngen in ah na na thum in tua ciang kimaisak ci ni. I ngahna, i tumul metna khempeuh, i hihna khempeuh panin huan nei zihziah ngei. Na huan vuan an pan hong puak uh hia le? Hong puak bel ken kuai zeuhzeuh thei kai ve. Kisuangsak. Hong puak ding bel ken kuai zeuhzeuh thei kai ve ci. Piakkhiat kisin ni ci ut man hi maw? Nong puak loh man un ah siate hehna thangpaihna nei lo hi uh. Ahi zongin ah i huan pana a piang zasan bom khat beek a kipanin, mehthuk bom khat, mehkha haino khat a kipanin, tuate pen siate tungah an palin i piak ding, i kisin ding ci a gen nuam hi ngei guai. Halleluiah. Kisin ding hi hang tuate. I ngahna khempeuh panin piak ding ci. A lina bang hiam cih leh, biakna tawh piak ding hi ci. Biakna tawh piak ding. Biakna tawh i piak ding cih tak ciang bang hiam cih leh, Thuhilhkikna 26:10na bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin en in, Topa nangmah in kote nong piaksa leitang panin a gah masa kong paipih uh a, kong paipih uh hi na ci ding uh hi. Tua ciangin Topa note Pasian mai-ah na koihsuk ding uh a, Topa note Pasian mai-ah na bia ding uh hi, ci sese maw. Topa note Pasian mai-ah na koihsuk ding uh a, tua ciang Topa bia-in Topa tungah tua anpalte pen na ap ding uh hi a ci. Biakna tawh ap ding cihna hi. Biakinn ah i tutna, anpalte i piakna, pulpit mai-ah i paipihna a kipat tua i anpalte pen biakpiakna tawh kizom ding hi cihna hi. Halleluiah. Biakpiakna tawh kizom tektek ding hi cih tua pen piakzia ding. A ciang zom ah bang hiam cih leh, a ngana ah kum simin piak ding hi ci mawk ahi ve. Kum simah iksik lo ding pia ding. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh, Nehemiah a lian 10, 35 bang ci hiam cih leh, i leitang panin a piang anpalte le singgah kungte panin a gah masa khempeuh a kumkumin Topa biakinn ah puak ding ka kiciam uh hi. Topa biakinn ah puak ding ka kiciam uh hi, Israel-te na ci ahi ve. Singgahte, anpal tuamtuam lo panin ta leh ngahna khempeuh panin ah tua na khempeuh Topa biakinn ah paipih a piak ding pen a kumkumin ko ka kiciam, ka kiciam uh hi ci. Khatvei sep tawh kingah lo. Topa maipha kumsial a zon ding a gen nuam hi. A zom a gukna bang hiam cih leh, Pasian mite tung bekah piak ding hi ci. Anpal khawng pen mel thei ahih mana, ka anpal bel khualamah ka pate ci mah i cia kha king cih ziau kingah lo. Maw, khualamah mel theite ci lo mah, ci mawh lo mahmah i cia ka anpal kha king, kingah lo tuate. Anpal piak zia hi lo tua pen. Maw, anpal piak zia hi lo. Tua lo anpal lo ahi a dangdangte pen na uh le nang thu e maw. Anpal cia na min vawh ahih naknak leh mel theite tungah piak kingah lo. Pasian nasemte, Pasian mite tung bekah pia ding hi ci. Kumpite nihna a lian 4 a neu 42 ah bang ci hiam cih leh, mi khat Baal-salisa panin hong pai-in Pasian mipa kiangah anpal, anlum, mangbuh hamlum 20 le anvui a thak van sungah hong pua hi. Tua ciangin Elisha in a nasempa kiangah, amaute in a nek theih nadingun kamsangte tungah pia in, a ci hi. A nuai a simsuk leng, amaute in, tua Elisha nasemte in ah a hawm tak ciangin Elisha in bang ci? Nasemte in, Topa, hih teng bek lawmlawm, bangci ko hawm leng kicing lo ding mi hi zahta, bangci ngah ding, a cih tak ciang Elisha in bang ci? Hawm un, na hawm khit uh tak ciangin ah hong val lai ding hi, a cih pen Topa Jesu in mi 5000 bang a vakna tawh a kibang lian Elisha hun lai a piang hi. A ban na simsuk le uh cin maw, a piang hi. Tua ahih manin laitakah amaute in ah hih laitakah Elisha tungah va paipih in, tua anpalte a va puak uh pen kamsang Pasian nasemte in a nek theih ni a, Elisha in ah amaute lakah hawm o ci hi ve. Nesak o ci. Tua neksakna kicing kente ci a buai mahmah pen val lai hi ta zen ahi ve. Anlum tawm khat bek ahi puak. Ahi na, them khat bek ahi ve. Tua ahih manin ah hih laitakah Pasian a valsak thei, a pungsak thei Topa min ah Pasian nasemte tungah piak ding. A sagihna ah bang hiam cih leh, anpal le sehsuah pen kitonkhawm den hi. Anpal na piak leh sehsuah zong map cih bang ngei tuan lo. Halleluiah. Pawlkhat in anpal khia khin ka hih ciangah sehsuah ding senpi nawn kei ci mawkmawk e. Hi lo. Nang anpal le na sehsuah pen tu dena ka gen mah bang kibang lo. Anpal a tuam, sehsuah a tuam. Sehsuah pen na ngah khempeuh sung panin sawmah khat na khenkhiat a na piak ding. Anpal bel ngah khempeuh sung pan na ngut zah hi ziau lel. Ahi na, seh tua zah suah hi lo. Na ngut zah. 1000 na ngah leh na ut leh pek khat pia thei. 1000 na ngah leh na ut leh 300 400 pia thei. 1000 na ngah leh pia a kipat na ngut thu hi lel tua pen. Ahi hangin na sehsuah 1000 na ngah leh ana 100 na khen loh phamawh. Ahi na, khen teitei ding cihna hi. Tua ahih manin laitakah anpal le sehsuah pen a tonkhawm tawntung ding hi ci. Khangtangthu nihna a lian 31 a neu 5na bang ci hiam cih leh, tua thupiakna a kithehthang phetin Israel mite in anpalte, lenggahzu le lo-a a piang khempeuh tampi tak hong pia uh hi. Tua ciangin amaute in na khempeuh sung panin sawma khat ahi tampi tak hong paipih uh hi, ci se ve. Tua thu pen mite in ah thei-in a kithehthang phetin ci ve maw? A kithehthang phetin Israel mite in ah a anpalte uh le sawma khat pen hong paipih un biakinn ah pia uh hi. Tua pen i piakzia ding thu sagih hi. Thu sagih cian lai. Vitsa zo suk ding. Thu sagih bekbek cian lai ei. Na ngai vo. Hin anpal piakna hangin bang thuphate om thei hiam cih leh, a khatna ah anpal na piakna hangin Topa in ah hong kem ngiat ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Anpal na piak man Topa in hong kem ding hi. Jeremiah a lian 2 a neu 3na bang ci hiam cih leh, Israel mite pen Topa adingin a tuam om hi a, ama anlakna ah anpalte ahi uh hi ci. A anlakna anpalte uh hi ci. Amaute a ne peuhpeuh a mawk suak uh a, sorry, amaute a ne peuhpeuh a mawh suak uh a, gimna thuak uh hi, Topa in hong ci hi, ci-in va gen in hong ci hi. Israel mite pen Topa adingin anpal hi a, tua Israel mite a ne peuhpeuh ci mawk ahi ve. Tua Israel mite a sukha peuhpeuh, tua Israel mite a simmawh peuhpeuh, Pasian anpal nawngkaisak a susiate ahih manin Topa lungkim lo ding hi ci hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Ei zong thu-um mite Pasian ading a anpal hi hang. Jesu zong Pasian ading thawhkikna ah a tho masa penpen anpal kici se ve Jesu pen. Thawhkikna ading Pasian anpal ahi ve Jesu pen. Tua mah bang piangthakte in zong Pasian hong kep nadingin ama anpalte in, ama neihsate in hih anpal mah Topa tungah i piak ding mawk ahi ve. Tua hangin Topa in hong kem ding. Israel mi a simmawh kha a nawngkaisak om leh Topa in dawm kei ning. Hihte pen keima anpalte hi ci mawk e. Halleluiah. Pasian anpal pen Topa in anpal mah kem ahi ve guai. Topa in anpal mah it mahmah. Tua pen Pasian in hong kep nadingin anpal i piak kul hi. A nihna ah Thupha a zah nih ngah hi ci anpal piakna sungah. Anpal i piak man thupha a zah nih, double portion. Double portion mah tawh ina, thupha a tan nih, a zah nih hong kipia ding ci. Tua pen koi hiam cih leh Isaiah a lian 61 a neu 7 sungah bang ci hiam cih leh, note maizumna tangin nopsakna a zah nihin na ngah ding uh a, note mindaina tangin no ngahna sungah na lungdam ding uh hi. Tua ahih ciangin na gam sung uah a zah nih na luah ding uh hi. Note a pen a tawntung lungdamna hi ding hi, ci mah tawh ina. Pasian inah na maizumna uh, mite inah hong bawlsiatna, na maizumna tuamtuamte uh pen Pasian na zahtak manun, Topa in na piakkhiat manun ah, tua na maizumna khempeuh uh pen a zah nih thupha na san nading uh hi. Mite gamah, theih loh mite gam i tun tak ciangin i maimial hun zong om ding hi, nasep silbawl zong i senpih loh hun tampi tak om ding hi. Mite hong simmawhna tampi tak om ding hi. Mite in hong nawngkaisak tampi tak om ding hi. Tuate khempeuh pen Israel mite in a na tuahsa uh hi mawk hi ei guai. Egypt gam a sila tang khin, Egypt gam pan Kanaan gam zuan, Kanaan gam a na luah khinsa mi tampi tak om. Tuate mai-ah maimial uh ahi ve. Mite simmawhna nak thuak mahmah. Tua teng khempeuh na mangngilh uh a, tua teng khempeuh pan thupha a zah nih na ngah nadingun ciat Topa in hih piakkhiatna a kalna hi mawk ahi ve guai. Halleluiah. Tua mah piakkhiatna pen Topa hong kal ahih manin thupha a zah nih ngah nadingin Topa tungah kisin ding hi hang. A thumna ah Pasian mai-ah hong hangsansak hi ci hi anpal inah. Pasian mai-ah hong hangsansak hi ci. I hansatna pen koi kimu hiam cih leh, Nehemiah 13:31 ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin a kiseh hunin zat ding cih ding sing tawh biakna le anpal tawh biakna ding ka vaihawmsak hi. Ka Pasian aw, a hoih lamin kei hong phawk in. Hih sim nuam mahmah lai ngei khatvei. Na ngai vo. Nehemiah kikona hi ei. Tua ciangin a kiseh hunin zat dingin cih ding sing maw, sing cihte maw, cih ding sing tawh biakna le anpal tawh biakna ding ka vaihawmsak hi. Ka vaihawmsak hi. Ka Pasian aw, a hoih lamin kei hong phawk in. Hong favor in, ci ei ve lai, Mangpau ah favor ci. Mah tawh ina hong favor in ci. Pasian aw, hih bang anpal piakna cih ding singte a kipan a pal nangawn, amau Israel ten a sing neih sung pan a pal khenkhia uh ahi ve. Ei zong i khua lamah guai, i singpuak sung panin zong sing sehsuah, sing pal nei ve ang maw nupite. I zang ngeingai ngei a. Sing pal khawng kinei ahi ve, sing sehsuah zong kinei ahi ve. Tuate pen Israel mite in a nei uh ahi ve, biakna a dinga sing palte uh pia, biakna dinga meihal, biakna dinga bang anpal uh a tuamtuam singte pia uh e. Nehemiah in Topa tuate ka gelsak hi, anpal tawh piakkhop ding tuate ka vaihawmsak hi. Tua ahih manin ah tua ah kei hong angvan inla, kei maipha hong pia in, kong pia ve leh ci-a bang angtang mahmah kiphasak liang e Topa tungah. Nangmah a dia ka gel ve leh a ci ngam ahi ve man. Tua mah bangin tunin Pasian mai-ah i angtan nading le kisuanna khat zom lo Topa, anpal pia mah ngei, sehsuah pia mah ngei Topa, citpiak tuamtuamte pia mah ngei, na mai-ah kisuanna om kei Topa, bang hang ka ngetna hong pia lo i cih vauvau theih nadinga hih laitak Pasian favor pen i ngah nading anpal piakna na hi mawk hi. Halleluiah. Anpal piate kisuang lo. Biakinn sung khawng piakkhiatna hatte kisuang lo hi ei guai. Ei a piakhia zo lote kisuang suang thapaite hi ve. Biakinn khawng i pai ding khawng i zum guauguauna pen a taktak a i piakkhiat loh man ahi ve. Building a ding khawng pen a upna kamciam kiciam in i piak vel loh man a kisuang a biakinn khawng pai ngam lo hi ve taktak a maw. A pia masa pen khawng i leu cin. Tuni bang ia Esther maw, Esther in tuni bang vitsa maitang 1000 cit biakinn a dia pia khin ta man. Kisuang vet lo di ven. Biakinn lamtak cia mai pen khawng tu di lai ve. Aina kisuanna om loh nadinga i piak ngamna pen i maingalna hi ei guai. Halleluiah. Halleluiah. I maingalna i cih pen piakkhiatna ahi ve. Jesu in zong nang sungah hong maingal ngam nading, Jesu tungah zong nang na maingal ngam nadingin ah Jesu in ah bangci amah hong kipia, nang zong Jesu tung na kipiak tak ciang biakinn sung khawng kisuanna om lo ve. Lam ding khawng i kisuan lohna, i zum lohna bangci. Ei Jesu tungah anpal bangah i kipiakna, Jesu tungah i ki-apna hangin ah tua hangin kisuanna om lo hi cia, i dian ziahziah ngamna tua hang ahi ve guai. A piakhia ngam vet lo, a nung lamlamah Ahi lo lo a i om duaiduai a i kidai thahthahna pen, i kinawl khinkhinna pen a taktakin bang hiam cih leh piakkhiatna i hat loh man ahi ve. Sehsuak khong man taka i piak loh man ahi ve. Cit piak khong i piak nop loh man ahi ve. Tua hanga bang ci, i biakna sungah ei le ei kidai thah nuam pong e. Ei le ei kinawl khinkhin nuam pong e. Ahi zongin piakkhiatna hat mahmah hi leu cin, a kiphasak hi lo a, mailam khawngah kitu eu au nuam zaw deuh ding hi pah lele maw? Bang hang hiam cih leh hih piakkhiatna in pen Pasian mai-ah hong maingalsak, hong hangsansak hi. Halleluiah. A lina bang, thupha i ngah ngiat nading hi ci mawk hi pen. Thupi sa i ngei hi zong. Pawlkhatte in no Pasian thugente in thupha, thupha, thupha cici mawk in a gupkhiatna la gen lo ci-in ah hong gal tottot zong om lai e maw? Piangthakte bel gupkhiatna zaw kigen, thupha zaw kigen mai lele. Aina, lei thupha ngah ding, van thupha ngah ding e. Tapidaw piangthakte in ah leitung khawng zawng thialthual ding hi lo. Hau ding, van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen ngam diam? Aina, van hauhna ei a hi ven, tua van hauhna Pasian tawh kipawlkhawm hauhna pen ei a hi leh leitungah zong hau ding, vantungah zong nuamsa ding lai hang hi guai. Tua hi laitakah thupha i ngah nadingin ah Paunak a lian 3 a neu 9 pan 10 en leu cin. I laitak nasia peuhmah hi bel. Paunak 3:9-10 ah, na neihsa le na anpal tawh Topa zahtakin. Tua hileh na ansalte an tawh kidim dinga, beel dim letin lenggahzu na nei ding hi. A lenggahzu bel tam deih le khol khangin. Thupha tampi tak bel deih le kilawm maw? Lenggahzu tam lo le i pawl pawsenpi lo ding e maw? A lenggahzu ei bel nawngkaisak thei pahpah maw? A lenggahzu bel lamdang sakhol kengin. A dangdang thupha tampi tak bel ngah ding ci ei ve. Lenggahzu khawng, lenggahzu tampipi ngah nading khawngin bel piak kisin kei lel maw? Ahi zongin ah a lenggahzu lo ahi a lamdang tampi tak thuphate maw i ngah nading. I nekkhawm nangawn zong pawlkhat hawmtawm lai cia maw? Nekkhawm bel a hai mah hileh a ciciam lai cia. Hi ciacia hon kuakuau bel senpi takin nekkhawm cia ciacia mah khawngin hawm baubau lelleng. A tua gam nuam tung cih buangin a ci khawm lai ka cihna hi maw? Gam nuam tung i cia nekkhawm nanga gol zang ding. Cilbawl ken na buk mun khatin ci lai sawnsawn maw? Nekkhawm khawng cilbawl lua hang a ci khawng kiom lai ka cihna hi a thu a pawng. Ahi zongin ka cihnopna hih laitakah lenggahzu beel dim letin nei ding, thupha tampi tak sang ding cih ciang Israel mite adingin ah hih pen a mun le mual zui a thu kigen hi. Tanglai in Israel mite peuh amau lenggahzu tawh amau nuntakna ah zong hi in, lenggahtui tawh sum zuakin tua tawh a kivakte uh hi. Tua ahih manin amau pen lenggui cing ngiatin tua lenggui pana a gahte tawh amau pen lenggahzu bawlin tua tawh zuakin sum zongin a nungtate ahih manin Pasian in ah tua lenggahzu pen beel dim letin tampi tak kong pia dinga thupha tampi tak na ngah ding uh hi a cih pen thupha tampi tak ngahna ah tu laitak zong company nasep mah banga lenggui tawh kibang ei a zong pen. Halleluiah. Nakpi takin Pasian mai-ah piakkhiatna hat in ah, citpiakna hat in ah, anpalte hat in, sehsuahte hat leng i company ah Topan thupha hong pia lo mahmah ding ahi ve guai. Company khawng lay off cih niangnuang Topan hong koihsak ngei lo ding hi. Company khawngah company dawng kei cih khawm lo ding hi. I company mahmah thupha ngah nadin ei mahmah semte Topa mai-ah i cihtak kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah i nasepna peuhpeuh ah Pasian thupha i ngah nadingin ah i piakkhiat ding kisam ci-a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah a ngana ah bang ci hiam cih leh a sang pen Pasian i pahtawina hi ci hi, anpal piakna pen. A sang pen Pasian i pahtawina i cihna ah Siampi Laibu a lian, sorry, Samuel masa i zaw, Samuel masa a lian 2 a neu 34na ah, Samuel masa a lian 2 a neu 34na bang ci hiam cih leh, ahi hangin tu-in Topa in thu genin tua bang hi nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding hi. Pasian pahtawina ah dena i gen ahi, citpiakna, anpalte, sehsuahte Topan kei nong pahtawina uh hi ci mawk ahi ve. Ka thupiak na zuihna uh hi. Tua ahih manin kei nong pahtawina uh pen nong piak hen nong pahtawina, ken zong no hong pahtawi ning ci pan ahi ve. Halleluiah. Eite in pen thupha kideih mahmah, thupha, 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 thupha ci napi hangin ah, ahi zongin ah Pasian hong khap thu pen a zui zo lo, a zui ngam lote tampi tak om ih manin ah, tuni in ah hih laitakah Pasian i pahtawi nadingin i anpalte Topa mai-ah lui ding hi hang cih i gen nuam hi hang. A gukna bang hiam cih leh, na khempeuh ah a masa pen Topa neihsa hi ci ngiat ei ve guai. Na khempeuh a masa pen Topa neihsa. Roma, denai Lai Siangtho simna hi. Roma 11:16 bang ci hiam cih leh, anlum a ki-em masa sung panin a themkhat Pasian biakna-in i piak ciangin, anlum buppi zong Pasian aa mah hi, hi pah hi. Singkung khat zong, a zung zong Pasian aa kipiak ciangin, a hiang khempeuh zong Pasian aa mah ahi hi, ci. Hih tawh kisai in ah, guai, i Zolai sungah phucil le nantal tangthu a thei ngei teng khut lam dih ni. Phucil le nantal tangthu a thei ngei teng khut lam dih ni, i Zolai bu sungah. Lungdam ei, tawm siang hong ci. Phucil le nantal. Neinote tangthu khawng ci lel ni mah. Hih laitakah phucil le nantal pen amau neino a va hotkhiat ding tak cianga, lampi ah a pai tak cianga, a galte un na na khaktan ci pak ni maw? Na khaktan ahih cianga, tua a lawhcin theih nadinga, amau Topa kiangah huhna a ngah theih nadinga, kidal kei, amau liam le bai kei, hamsa za kei, lawhcing zo mahmah lo ding ahi zonga, tua khuazing le khuavak ci, khuazing le khuavak thu kikum ci ven maw? Thu kikum in ah, hihte pen hon ding hi hang. Bang hang hiam cih leh amau an a nek uh tak ciangin ah, Pasian na tai o, lungzai na tai o, ci masa uh ahih manin amaute i honkhia ding hi, ci hi ci ei ve. An a nek uh tak ciangin, Pasian na tai o, lungzai na tai o, cih pen i pu i pate tanglai in ah amau Pasian min lo ngam lo ahih manin ah, Pasian a cih tak ciangin ah khuavak ci-in ah, dawi a cih ciang khuazing ci uh hi. Tua mah bangin ah, hih laitakah phucil le nantal in zong Pasiante, lungzaite a cih tak ciang Pasian min a lo uh hi. Tua ahih manin ah an a nek uh tak ciang amau pen, a ante uh pen, aw Pasian nang na tai o, aw nang lungzai na tai o, ci-in hong bia masa uh ahih manin, hihte pen i hotkhiat loh phamawh ding hi, ci-in kikum hi, ci ahih manin, tuni-in Zomite in zong denin thupatna ka gen mah bangin, i pu i pate hun lai-in kau an paih ci-in i neih pen, i an nek, i sa nek sung pan eukhia in pai-a kikoihkhia, tua pen i thoih khat om gige hi. I thoih khat. Tu laitakin ah khanglui papi pawlkhat piangthak hangin na en sim gige lecin, a tua ci sim tam mahmah lai. Khanglui papite an pia lecin, tua ci sim mawk uh ei ve, piangthak tak nai lo hiam la thei sam khangin maw. Tua ci mawk uh e, cia an themkhat a duh lo dan khat ah, sik keu a meh ci themkhat i ci suan ah, ce, siakhia zauh vial uh ei maw. A lim mahmah na pin siatkhiat nading hang om lopi mah ta. Amau pen tua lungsim uh teng cip lai ei cia maw. Hin tua pen a kau an paih hi ta zen ei ve. Maw, kau an paih ci. Ei a pen tua hi lo. A kilangtang taka Pasian mai-ah i an pal khen ding ci lel vo guai. Halleluiah. Khen khe ding ci lel. Kilangsak ding, phihsim ziau ding, eu ding, pai ding cih khong kingah lo. Ahi na. Tua ahih man laitakah Pasian pen a diak dingin na khempeuh a masa penpen Topa hi. An palte, an lumte a kipan na khempeuh Topa hi ci-in ah i nek i dawn. Gentehna, na nek dinga na lei in ah na khempeuh pan ah na an pal khenkhia in, Topa zahtakna hi. Topa a hi cihna hi. A thu sagihna, a tawpna tawh hi pah. Khangno lai mahmah sam ei. A sagihna, an pal khempeuh Pasian, hih pen thupi mahmah hi. An pal khempeuh Pasian nasemte ngah ding hi, ci ngeungau ei guai. Tua pen koi lai kimu thei hiam cih leh an pal ahih naknak leh Ezekiel 44:30na ah bang ci hiam cih leh, an pal sung panin a limci penteng le kei tungah hong kipia na khempeuh amaute in tang ding uh hi. Israel mite inn sunga ka thupha a tun theih nadingin amaute in an lum a em simun biakna inn siampite tungah a em masak penpen uh pia ding uh hi. Israel mi khempeuhte i inn sungah thupha a tun theih nadingin amaute in an lum a kipan a neihsate khempeuh pen Siampite khut sungah a masa penin tung masa phot ding hi ci ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangin Israel mite inn sungah thupha ka pia ding hi ci. Tuni in ah piakkhiatna anpal i cih pen i khanglui lai in ah anpal om hi. I vokno sung panin ah a dawng, i vokno dawng i anpal hi. Lawki hun lai-in tua vokno dawng pen, vok kha khawh pen, vokno dawng pen nang gawh khuan, kei gawh khuan om lo hi. Hong kigosak lo hi. Tua pen i anpal bang hi in ah, tua pen cikmah in ah kipheng zuak thei lo hi. Kum khat a khat vei Pasian adingin kithoihna, tual biakna a kipanin ah, innsung siansuahna, sumtawng thoihna, i huankhang thoihna, i kongbiang thoihna, i huansak huankhang phaitam thoihna, gultawng thoihna, i hihna tua vokno dawng go loin kingah lo hi. Tua ahih man tua pen Zomite in anpal hi, sanggamte. I vokno dawng zong Topa in ah tuni in ah lawki lai bangin ah i vokno dawng kikal i hih leh Pasian in vokno dawng bang tiktek mah in ah i khawi i vul i sep i bawlna pan Topa in anpal mah hong kalh ding mah hi. Zui ding hi hang. Siate hamphat nading, siate in pek khat pek nih pek nop tuam nadinga hong kigen hi lo hi. Nong piak uh leh nong piak lo uh kilamdang lo hi. Nong piak man un ah zing ciang ko hau pah ding hi lo. Nong piak man un ko zing ciangin ah, siate in mawtaw thak khat tek lei zo ding cih zong hi tuan kei. Khedap thak khat tek lei ding zong hi tuan kei. Puansilh hoih khat tek lei ding zong hi tuan kei. I piak ding pen Pasian gen ahih manin Pasian nung i zuihna tawh a pia hi bek hi hang. Halleluiah. Siate tungah, kei hih zah kei siate ka piak tawh ka pahtawina hi, siate pen themkhat mah i lap sang zek loin mi tak lah tua namte hi lo tua pen. Siate pahtawi ni-a piakkhiatna bek a tuam hi. Ahi hang tuni in hangsan tan ka gen pen siate pahtawi ni hi lo tuni in ah. Halleluiah. Siate pahtawi ni hi lo. I anpalte Topa adingin pia in siampite ne hen. Hih pen ka phal hi. Hih pen amau adingah ka sehsak hi, Topa in a cih mana i piakkhiat hi ei guai. Tua ahih manin ah tuni in ah hih piakkhiatna pen Lai Siangtho in gen in ah, Lai Siangtho cih bangin ahi nemnum nei ci hi lo. Na piakna tungtawnin Israel-te sungah thupha om ding, i piakkhiatna hangin damna daupai lawhcinna om ding, Pasian thusim tampi tak ngah ding ci ahih manin tua khu in tuni in hih piakkhiatna bawl hi hang. I piakkhiatna tungah Topa in thupha hong pia ding a, kum nih kisin hang lamdang sa ing, i pawlpi sungah lamdang sa ing. Nungkum in hi hiang. Siate in a tawm a tam ci lo, siate in ngah tek hi ung. I pawlpi sungah ka et ciang, nungkum pan tukum kawmkal sung ka et ciang, Pasian thupha pen a lutdan lamdang sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thusim tuak lehang lamdang lel hi ei guai. Lamdang mahmah hi ve. No, na tuat loh man uh ven. Sai nei khawng, susite zong sai nei ahi ve, sai nei khawng zong om hang a, samsai zong om hang a. Ai na, zanlam cia tuamtuam. Hih laitakah rial tha nih le thum om hang a. Ngaihsun le uh cin, mihingte hanciam pilna tawh hi leng ei khawng i khawi tun sawt a sawt nai lo a, i sep zawh ding tawm mahmah lai ve. Pasian mai i zon tak ciang i pawlpi sungah innkuan sung kilaptoh theih nadingin i pawlpi sung Topa in hong lam mawk hi guai. Halleluiah. I pawlpi sung hong lam, i pawlpi sung Topa in thupha hong pia ngaihsun le uh cin. Inn kimamaw kisik lehang, inn sungah i hauh le i zawn kitel lele. Inn hong hawh leng maw i vante hoih thei lua. Kawlte i cawngia sungah suaitui dawn na hiam a cih phial zah khop a. Inn sung vante mi mahmah zong hoih mawk hi maw. Ahi na, suaitui a dawn phial bang hiam ci liang kei bang maw. Inn sung nuntak zia, i kizep i kipuah zia khawng hoih mahmah, nasia mahmah ci leng. A huanguai zong sang tuan lo piang, huanguai tampipi nei lopi e. I huanguaite kibang i muhpih vive. Ahi hang Pasian thupha hi ei. Kawlgam khawng a zin ziahziah, a ciah ziahziah kiom le kilehkeh hi ve hang. Hi mahmah lopi. A beisa kum 3 kum 4 sangin Topa in khantohna hong pia zaw lai mawk hi lo maw? Pasian maipha i zon, Pasian thupha i sanna tuate hi. Halleluiah. Nasem silbawl zong Topan thupha hong pia. Pasian hoihna kimu ziahziah lele maw. Tukum bang siaten simsim kai uh a, tukum bang inn thungen a la siate hong sam tawm nawn vet lo hi mai. Ngaihsun leu cin a beisate sang khantohna lian cihtaka lian hi. Dena ka gen mah bangin ah duh penna, an lim pen simna hi lo. Hihte i bawlna pen i khantohna Pasian thupha i sat a kibehlap hi ta zena hi ve guai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thupha i satna kibehlap. Ngaihsun vo. Mai kha sung khawngah i leitang pay off lai ding hi ve ang. I biakinn mun pay off ding, a sawt lo biakinn tung lai ding, bang kiphatsak. Halleluiah. Ngaihsun leu cin. Ko biakinn en thapai. Hih laitakah i venga biakinn thak kilam bang peuhmah khatvei nih va en ziahziah, sungteng tok ziahziah. Amau a sa golzaw deih hi pah malam. Engineering te in amau a sa golzaw hong bawlsak dih lai. Hoih mahmah, thak sitset, nuam mahmah dih lai. Tua khawng a kivelvel kei hi mai ve aw. Pasian maipha i zon tak ciang Topan a nuai kial lama hei hih zo kei ni, hei hih zo. Ai, building. Tua sum tua zah koi pan ngah ding. Topan tua hong lehtai hong tonsak lo maw kai ve. Mainawt ngam semsem nading hansanna hong pia Topa hi. Halleluiah. Topa min pahtawi ni guai. Tuate khempeuh koi pan hong luang? Nang le kei in Pasian maipha zonga i piakkhiatna hang hi. Pasian maipha zonga i piak tantan manin Topan a hoihna hong kilangsak semsem nei maw kai ve. Biakinn mun khempeuh sung pan ka etna sungah a mun zong a kidawh penpen, a mun zong a siangtho a senpi penpen hi maw kai ve. A kim en leu cin a pangtek niam maw ke. Tui khawng khawl khawl pelpal ding om lo. Mawtaw khawng tui in nawngkaisak cihte om se lo ding ci nei. A sang liauliau, a sang mual lam en to leng a cih dan maw. Ahi na. A sang mual lam i et toh tak ciang a mun hoih penpen mah Topan hong gelsak hi ei guai. Ngaihsun leu cin. Hihte khempeuh koi pan hong pai hiam cih leh Topa maipha pen itna tawh i zon tak ciang i piakkhiat gaigai man. Ei bang maw guai. Thupi ka sak mahmah. Upna kamciam khawng bawl teng zuau set lo. Pia tantan e. A zawh dong mah pia uh ei ve. Tun zong a zawh dong mah pia ding vive lai kai te. Na talvo kigelh ziahzuai lo maw. Ka upna kamciam khempeuh bel tua biakinn a dia ka ciamteh pia mang ding a ci vive lo lai maw. Tu la kipanpan ta e. Tua hi ciangah Topa nong piasak zo din hih teng khempeuh piakkhiat theih nading pen koi hiam cih leh anpal piakna thusim tawh hong kizom ding ahi ve. Halleluiah. Anpal piakna tawh thusim hong kizom ding. Nungkum in ah ka veng uh a tua veng makai ah deihsuan in ah. Cia seh suah bel khat vei zam lai na kei bang nget in a nek man loh ding phial hi bang nget in zong ne man ken te ci se man bel mah. Ban sung khawng nget in ne man ken te om man vet lo ci in ah. A tua nget i nek pen a sum tang sa in ah nget i nek i cih pen cidamna zong nget i nek thei hi maw guai. Piakkhiatna limlim ah palangin bel hong lut zialzial, zan a hong lut zialzial, zingsang ciang na taikhia zialzial in ci mah tawh ahi na. A tua phial hi mah ta leng a lut zialzial, a taikhia zialzialte khempeuh pen Pasian mai-ah anpal piakna, cit piakna, sehsuah mantan i piak manin na innkuan bek hi kei, i pawlpi in kidaupai mawk hi. Halleluiah. I pawlpi in kidaupai hi. Sunday school, adult Sunday school bang ka lungdamna lian mahmah. I lai kah khempeuh ka lungdam ngiat. Pasian an pen, Pasian thu pen an duh tui duh a duh hi hang. Tutna kidim mitmet hi, i lungkim mahmah hi. Tuate khempeuh pen na hun zawh anpal mah tawh na piakna hi ei guai. 12 ah na tun sese pen na anpal nai khat sung Topa a dingah a pia na hi ve. Nai khat a kipan hi ve hi laitakah ngaihsun leu cin. Nai khat a kipan pen 12 ah hong tung in Sunday school ah nong paina pen na anpal nai khat sung Topa kiangah pia hi ci ei tuate. Halleluiah. Hihte ngaihsun le a mawkna suak ngei lo ding hi. Topa in a mawkna hong suahsak loh nadingin Siampi Laibu a lian 23 ahi zongin ah, Roma lian 11:16 sungah hih laitakah anlumte, anpalte pen siampite adingin piakkhiatna in ah Topa i deih ahih man, Topa zahtakna ahih manin tua i piakkhiatna thaman in Topa in thupha hong pia henla, ama maipha tampi tak hong musak henla, ama maipha Topa in ah i ngah nading le i innkuan sung daupai nading, i lawhcin nading, i cidam nading hong tung ding 2021 tak ciangin, aw, tua anpal pia Pasian maipha ka zon tak manin ah ci-a teci pang tampi tak Topa in hong muhsak nadingin mikim tungah Topa in thupha hong pia henla, anpal piakna thusim le innkuan sungah daupai lawhcinna Topa in hong tungsak ngiat ta hen. Lungdam ei. Siapa in ah hun khakna hong neihsak hen aw. Lungdam mahmah ngei. Tunin an pal piakna le sawma khat piakna teltaka i theih man nakpi takin lungdam hi hang. Teltaka hong gen siapa, Sia Mang tungah nakpi takin lungdam hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I piak ngei mah bangin maikum ciang zom ding a, tua in i nuntakna, i lifestyle, i nuntakpih hong hi ziau lel ding hi. Haksa sa nawn lo ding a, tua pen nuntakpih hong hi ding a, Pasian maipha i zonna, nuamtak i kalsuanna hong hi lel ding hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ni. Vanglianpa Pasian, ka lungsim sung khiatna mailuai kong zuan. Tisa theihna suakkhia, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Halleluiah. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tunin nangmah biakpiakna nuamtak nong zawhpih man na min kong phat uh hi. A kisakhia la khempeuh na minthan lai ta hen. A kigenkhia thu khempeuh Topa na gamzaina hi ta hen. Nangman Topa Pasian ka lungtang sung uah ka zak uh thu le late hong ciamteh theisak inla, nuntakpih in ka nuntakna hong hisak ta in. Hih pan ka paikhiat uh ciang Topa nang adingin nungtasak inla, Ka pawlpi mite ading nungtasak inla, ka innkuanpihte ading nungtasak ta in. Na hoihna tawh hong tuam inla Topa, kal khat sung tawntung nangma hoihna tawh hong kalsuanpih lai ta in. Jehovah Topa Pasian in na mai hong tan ta hen. A thupha hong pia ta hen. Kal khat sung tawntung kalsuanpih henla, na sepna, na bawlna, na hihna bangkim ah gualzawhna hong pia ta hen. I Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha, Kha Siangtho kilawmtatna, cihtheihna, gualzawhna in tu le tawntungin eite khempeuh tawh om khawm ta hen. Amen.